Hnub no los nag kawg nkaus na, hnub no yog vas thib 4. Tuaj nyob puag saum roob no saib rau puag hauv lub nroog Xiav Phoo Xab Vam hauv no na, seb muaj dej loj qhov twg tuaj mus. Xws li nyob rau qhov no yog lawv ib co liaj na, tab sis tam sim no dej muab nyab tag li no lawm. Qhov nej pom nyob hauv no na, txhua txhua xyoo na qhov no, qhov dej nyab no ces yeej txhua txhua xyoo, tab sis kuj tsis paub tias yog ua cas txhua txhua xyoo lawv pheej cog nplej thiab. Dej nyab mus no los lawv yeej tseem cog nplej mus ntawd li. Xyoo no twb yog nyab tsis loj heev na, txhua xyoo ces yeej nyab loj kawg nkaus. Tam sim no twb yog 1 moo tawm lawm, yog li ntawd cov dej nqig me ntsis lawm, tag kis no sawv ntxov mas dej nyab loj kawg nkaus na. No tus nyuam dej los puag pem qhov no los na, tus nyuam dej nab kav me me los pem no los xwb. Tab sis mas thaum loj tuaj mus kuj nyab rau tej no tag nrho thiab. Ntawm no yog lub nroog Phoo Xab Vam, yog lub nroog uas siab tshaj plaws, tsis muaj dej nyab li, tab sis kuj muaj qee thaj tsam kuj tseem muaj dej nyab rau no thiab. Kuj muaj qee txoj kev uas mus tsis tau, mus los sib cuag tsis tau, xws li txoj kev leb xya mus rau Xam Nuam, mus rau nim no ciam teb Nyab Laj, mus rau Noom Hej, Moos Kham sab ntawd ces tam sim no mus tsis laij na, dej muab nyab tag lawm. Li ntawd kuj mus los sib cuag nyuaj kawg nkaus. Ntawm no muab tsom rau peb saib tias yog lub nroog Phoo Xab Vam uas lub caij ntuj nag zoo li no. Kuj muaj dej nyab qee qhov qee qhov dawb pes vog ces qhov ntawd qhov dej nyab tej kwj deg tej liaj thiab xwb, kuj tsis muaj kev puas tsuaj ntau yam na. Rau qhov peb lub nroog no nyob siab siab puag saum roob ces kuj tsis muaj dej loj los nyob ze li thiab ces peb kuj tsis muaj kev puas tsuaj li lwm lub xeev. Tuaj txog txoj kev mus tim thoob hais, dej loj dhau, txaus ntshai kawg nkaus. Tus no no, tim no. I think it's okay, we can go. Yeah. Dej loj rau lawm, dej nyab tag txoj kev no, tus dej no ces me me aiv xwb. Dej no tus dej nyob ntawm no laj qhaib lawm, tab tom yuav hla no rau puag pem tab sis mas zoo li tsis tshua tau luag ces ib tig rov qab los lawm. Ntshai tsam dej nyab txoj kev no yog wb los tsis laib ces wb txiav txim siab tsis pais rau puag pem thoob hais na. Wb ua siab rov qab los mus lawm rau qhov ntuj tseem los nag tsis tu li ces tsam ib pliag dej haj yam loj tuaj. Thaub Nplog hais tias tsim no dej haj yam tab tom yuav hom tuaj no ces tsis tshua tau luag lawm. Wb yuav rov qab no rau puag tid lawm. Dej loj dhau daj rhuv no xwb. Thaum dej me mas zoo tsis txaus ntshai, dej loj no txaus ntshai kawg nkaus li. Nyab tag lawm zeg liaj hauv qab no thiab ces wb xav mus no rau puag pem tab sis mas ho zoo li rhiab thiab ces tsam tsis muaj kev los thiab no ces dej nyab rau puag tom no tas li. Ces txaus ntshai ces wb cia li rov qab los lawm, wb mus saib tsis thoob hais peb na. Wb rov qab los mus, rov qab taug txoj kev no rov qab na. Txaus rhiab kawg nkaus thiab ces wb cia li rov qab mus rau sab puag tid, tas tuaj tim tus nyuam nplog me aiv no tuaj, tab sis mus saib mus saib los zoo li dej haj yam loj, nyab txoj kev ces tsis tshua tau luag ces wb rov qab lawm. Okay, we can go back. I think. Rov qab no txaus ntshai rau lawm ces wb cia li qab xwb na. Tus choj los twb tus choj pos pos, cov niag ntoo twb lwj tag li thiab. Cov nplog no tsis kho tus choj no li ces tsis tau luag li, lam tau saum no xwb. Puag hauv no zoo dej loj loj zus tuaj xwb, dej tsis nqig li ces tsis tau luag pais. Kav liam, qab, xav saib kawg tab sis mas mus tsis tau ces siab rov qab na. Nplua nplua, txog qhov no zoo li dej haj yam loj, tsis tau luag mus. Ub, dej loj tas tas li. Sorry. Covered with water? Yeah, the road's from here over there. Yeah, but I afraid when we come back, the river very high is covered this way. You think it's okay? Maybe your shoot is wet. Loj kawg li. Nws poj niam mus saib no cia ib teb saib zoo cas na. No ces los tuaj qhov no, dej nyab kev xwb.